أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхина ийман бохуш хила долуш долу белхан дуккха а декъош хилар, и декъош цкъа вай дийца а дийцира. Оцу декъошех ду, бусалба вежарий, оцу бусалба стага ша дина хила долуш долу диканна, ша дика Ӏибадат динехь, оцуьнца и воккхуьйш хилар, ша диканиг шегара даьллачу хенахь и хазахеташ хилар. Оцу кеппара нагахь санна шегара цхьа ледарло яьллехь, и бусалба стаг гӀайгӀане хуьлуш хилар. كل بني آدم خطاء, бусалба вежарий. ХӀора а латта букъа тӀехь волуш волу Адам доьзал, шегара гӀалат долуш ву иза. Цуьнгара гӀалат дер ду хьуна, иштта муъмин стагера гӀалат дер ду хьуна, фасикъ стагера даларх терра. Иштта муъмин стаг галвер ву хьуна, фажир, къа деш хила волуш волу стаг галваларх терра. Делахь а, и муъмин стаг деш хила долуш долу къа а, цул тӀаьхьа цуьнан хуьлуш долуш долу хьал а, цуьнан догӀуш хила долуш долу хьал а, цуьнан ойла а, Ӏеса лелаш, боьха лелаш хила волуш волчунна а, ша къа дечу хенахь а, къа динчул тӀаьхьа а цуьнан долуш долу хьал а цаьршинна юкъахь йоккха башхалла ю-кх. كلما أخطأوا وأذنبوا ويخافون كلما تذكروا سيئاتهم. Делах кхоьруш хила болуш болчу наха, шаьш шайга гӀалат массаза долу, шайга къа массаза долу, уьш гӀайгӀане хуьлуш бу хьуна. ХӀунда аьлча шаьш дийриг къа дуй, шайга ледарло яьллий царна хаьа дела. АллахӀ Дела шайна тӀе хьоьжуш вуй хаьа царна. Шаьш дина хила долуш долу вониг шен тептарш тӀе дӀаяздеш дуй, нагахь санна шаьш доггах тоба ца дахь, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала оцунах жоп йогӀур дуй хаьа дела, шайгара цхьа хӀума даьллинехь гӀайгӀане хуьлу уьш. Муъмин нах. Амма фасикъ нах, фажирунаш, къа деш хила болуш болу нах, мунафикъ нах, церан хьал хӀун ду те аьлча, цара шаьш дина хила долуш долу къа дечу хенахь а, и дан боьдучу хенахь а, и къа динчул тӀаьхьа а уьш шек дӀа а ца болу-кх. Цара са ца гатдо оцу балхана, оцо хӀун хьагойту, цаьргахь ийман са хилар хьагойту. Церан ийман дакъаделла хилар, церан дегнаш дакъаделла хилар хьагойту цо. Тахана бусалба нехан долуш долу хьела юккъехь вай таллам бичи, вайна карадо иза, хӀай бусалба вежарий. Ша къа дечу хенахь шек дӀа а воцуш, ша деш хила долуш долу къа нахана а гойтуш, ша къа динчул тӀаьхьа шек дӀа а ца волуш, мух-муххо лелаш ма дукха нах бу-кх вайгахь, багахь, меттан шаьш бусалба ду бохуш. Муъмин стаг муха хила везаш ву? Ийман дина хила волуш волу стаг муха хила везаш ву аьлчи, хьоьгара къа дер ду хьуна. Хьоьгара къа далахь а, хӀетте а, дохко вуьйлур ву хьо. Хьайгара доккха къа даьлчи, я жима къа даьлчи, гӀайгӀане хир ву хьо. АллахӀ Деле гечдар доьхуш хир ву хьо. ТӀаккха хьо муъмин стаг ву хьо. Вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана къонахчо тӀе а веана хаттар дина-кх: «ХӀай Делан Элча! ХӀай Делан Элча! Ийман бохург хӀун ду? Ийман диллина стаг муха хила везаш ву, цуьнан хьал хӀун ду?» — аьлла хаьттичи, вайн Элчано делла хила долуш жоьпа ойла йина ша, бусалба вежарий. Вайн Элчано аьлла-кх оцу къонахчуьнга, цуьнга а вайга а боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا سرتك حسنتك وساءتك سيئتك فأنت مؤمن». Хьо муъмин стаг хиларе лаьаш ву хьо, хьо муъмин стаг ву-вац хьоьжуш ма вай и стаг. Муъмин баккъала ийман диллина стаг хила гӀерташ ву иза. Цундела вайн Элчано боху цуьнга: нагахь санна ахь дика хӀума динчу хенахь, ахь дика хӀума динчу хенахь, хьайн диканиг хьайгара даьллачу хенахь, хьо самукъа дуьйлуш, оцунах хьо воккхавуьйш валахь, нагахь санна оцунца хьо воккхавуьйш хьо валахь, хьо муъмин стаг ву хьуна, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайгара дика хӀума даьллачу хенахь, хьо нагахь санна хазахеташ вала, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду иза. И дика боху ас бина, ма дика ду иза, и Ӏибадат ас дина хила, ма дика ду аса хьалаэттина боданашкахь ламаз дина хила, ма дика ду-кх со гӀаш ваха а вахана, маьждиге а вахана, ас цу чохь ламаз дина хила бохуш, ас балхе хьо воккхавуьйш валахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أنت مؤمن», хьо бусалба стаг ву боху. Хьо муъмин стаг ву боху. Цул тӀаьхьа вукхо хаьттира: «Делан Элча, فما الإثم, къа бохург хӀун ду?» — алахь аьлчи, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира цунна: «إذا حاك في نفسك شيء فدعه». Нагахь санна хьо шек волуш хӀума далахь, хӀара мегар дуй те, хӀара мегар дац те бохуш, нагахь санна хьо шек волуш долу хӀума далахь, и хьаддиталахьний, и къа ду хьуна аьлла. Оцу хьадисангахь, бусалба вежарий, вайн вуно боккха пайда бу. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь хӀун боху вай? Нагахь санна Ахь дика хӀума динчу хенахь хьо самукъа дуьйлуш валахь, эцунца хьо воккхавуьйлуш валахь, وساءتك سيئتك, нагахь санна, хьайга цхьа ледарло яьллачу хенахь, ахь цхьана къа латийначу хенахь, хьо дохко вуьйлуш валахь, хьо гӀайгӀане хуьлуш валахь, хьо муъмин стаг ву боху, эцунгахь боккха пайда бу вайна, бусалба вежарий. Вай дуй те иштта хьал? Вайгара дика болх баьлча самукъа дуьйлуш дуй те вай? Вайгара ледарло яьлча гӀайгӀане хуьлуш дуй те вай? ВаллахӀи, вайгара ледарло яьлча вай гӀайгӀане хуьлуш далахьара, эцу АллахӀ Дала дуьненан стигала охьа а вуссий, ай бусалба шен лайш, мила ву шегара гечдар доьхуш, мила ву шега дуьне доьхуш, мила ву шега тоба деш, шегара гечдар доьхуш бохуш, эцу АллахӀ Дала вай кхойкху замангахь вай дийшина Ӏаш хир дацара. ХӀокху хьадисца вай нисдаллехьара. И хӀун ду? Хьо боданашкахь хьала ца гӀеттинехь, хьо боданашкахь жамаӀате ца ваханехь, хьуна дӀахаалахь, хьоьга ледарло яьлла хьуна, эцунца хьо гӀайгӀане хуьлуш валахьара, хьо нисвелла хир вара хьуна, бусалба вежарий. Оцу цхьана хьадисца Ӏамал йича а, ша дерриге дӀанислора вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисангахь юха галдоккхуш боху вай, ийман бохург хӀун ду аьлча, вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайгара диканиг даьлча хьо самукъа дуьйлуш, оцунна хьо воккхавуьйлуш валахь, нагахь санна хьайгара ледарло яьллачу хенахь, хьо гӀайгӀане хуьлуш валахь, хьо муъмин стаг ву боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу хьоле дӀанисдала деза вай, ай бусалба вежарий. Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх, муъмин стаг, мунепикъ стаг хьал дийцина цо къинош латарехь. Муъмин стаг муха хуьлу аьлла цо. Шегара цхьа къа даьллачу хенахь, يرى كأنه قاعد تحت جبل. Шегара цхьа къа даьллачу хенахь, шен боккха лам шен тӀе а айбина, эцу кӀелахь ша висина санна, эцу кеппара кхеравелла хуьлу муъмин стаг шегара ледарло яьллачу хенахь. Хьайн тӀе лам тӀе а хӀоттийна, и лам хьайн тӀе божа герга бахча, хӀун дийр дара вай хӀораммо? Моццул кхералур дара вай. Фажир стаг, къа деш хила волуш волу стаг, Далла Ӏесаваьлла хила волуш волу стаг, шен дегӀан ламасташна тӀаьхьа ваьзна хила волуш волу стаг боху цо. Цуьнан хьал муха хуьлу аьлча, ша къинош леточу хенахь, шен мел тӀе схьа дӀаэккхина боьдуш хила болуш болу и маза шен мел тӀе хиъчу хенахь, иштта аьлла, цуьнан хи чу и эккхийча, оццул кхин шек ца волу, къа деш хила волуш волу стаг ша къинош летарехь. Тахана дуккха а вайн юккъехь гуш ду-кх иза. Ша латийна хила долуш долу къа, цуьнан шек дӀа а ца волу иза, цунах тоба а ца до цо, гӀайгӀане а вац иза муххале а, ша летош хила долуш долу къинош шаха, кхин накъош юккъехь кхечахьа шен метта баьлла баьллачухула, цунах дозалла а деш, лелаш хуьлу-кх иза. АллахӀ Дела шена оьгӀаз вахана хилар дицделла-кх цунах. Цундела бусалба стаг хӀун дан дезаш ду? Цуьнгара къа даьллехь, шегара даьлла хила долуш долу къа хьулдан дезаш ду-кх цо. Гучу ма доккхийла хьайгара даьлла хила долуш долу къа, цхьанне ма гойтийла хьан. Хьайгара даьлла хила долуш долу къа, ахь и динера аьлча, ца динера ала бакъо елла-кх вайн бусалба дино. Оццул хьулдан дезаш ду шегара даьлла хила долуш долу къа. Амма шегара къинош гучудохуш хила болуш болу нах, АллахӀ Дала царна гечдийр долуш дац. Хьасанул Басри, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: муъмин стагехь шиъ куц хуьлу аьлла, мунафикъ стагехь шиъ куц хуьлу аьлла. Муъмин стаге хьалхара долуш ши дакъа, шин куцах хьалхара дакъа хӀун ду аьлча, иза даимана диканаш дан гӀерташ хуьлу иза. Даимана шегара диканиг далийта гӀерташ хуьлу иза. Оцу кеппара даимана АллахӀ Дала шаьш жоьжахатин вахийтина кхоьруш хуьлу иза. Мунафикъ стагехь долуш долу ши хьал хӀун ду аьлча, даиманна а шегара цхьа а гӀо ца, диканиг ца далийта цо, массо а вонаш хьагулдеш ву иза, массо а вонаш шегахь долуш ву иза, цуьнан совнаха, Дала гечдийр дара суна бохуш, и оцунна ойла еш вац иза. Тахана мел бу вай? ДӀа хир дара цуьнан хам къан ма веллинехь, Дала гечдийр дара вайна, Делан къинхетаме вара бохуш, шен луъу-луъург лелош, дӀалелош. АллахӀ Дала эцу балхана кхоьллина ву те хьо? АллахӀ Дала хьайн луъург дан кхоьллина ву те хьо? АллахӀ Дала шайн ма-тов, цхьана а хӀуманна ойла а ца еш, шайн дегӀан лаам кхочуш беш, шайн гайнаш юьзчхьана кхин хӀумма ойла а йоцуш, кхоьллина Делан халкъ дан ду латта букъ тӀехь. Хьайбанаш ду-кх уьш, акхарой ю-кх уьш. Амма адам, жин АллахӀ Дала шен Ӏибадат дан кхоьллина ду-кх. Шена муьтӀахь хила кхоьллина ду-кх. Шена хьалха хьестабала кхоьллина ду, бусалба вежарий. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, жин шена Ӏибадат дан бен кхоьллина ма дац ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала, ша стенна кхоьллина хаа дезаш ду хӀоранна а. «وإذا عمل المرء سيئة», нагахь санна цхьана къонахчуьнгара цхьа ледарло яьллехь, «ووقع في قلبه منها حزن ووجل», нагахь санна шегара яьллачу ледарлонна и гӀайгӀане хиллехь, и балане и хиллехь, АллахӀ Делах эхь хетта цуьнан, АллахӀ Делан Ӏазапех кхеравелла иза, «فهو مؤمن», оцу хьадис тӀе а доху, и муъмин стаг ву. Я Къуръанций, я суннатций къа ца деш верг муъмин стаг ву ца аьлла-кх вайга. Къа динехь а, оцу къинах дохко вуьйлуш верг, оцунах тоба деш верг а иза муъмин стаг ву. Нагахь санна шегара дийлаш хила долуш долу къиношнах шек вуьйлуш и вацахь, ойла еш и вацахь, дохко вуьйлуш и вацахь, иза хьасин стаг ву иза, АллахӀ Далла Ӏеса ваьлла стаг ву иза, нийса новкъах тилла стаг ву иза, Къуръанах, суннатах воьхна стаг ву иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала аса нийса новкъа тӀехь дӀадахар лойла вайна, бусалба вежарий. Фасикъ стаг, мунафикъ стаг, цуьнан хьал муха ду аьлча, цара къастам ца бо-кх, къа дарний а, къа ца дарний а юкъахь цхьа а къастам бац, бен яц царна. Ахь къа дичий, ца дичий, хӀумма а доцуш санна ду церан хьал. Гучу а догӀу цара, шаьш лелош хила долуш долу къиношах дозаллаш а ду-кх цара. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي معافى إلا المجاهرين». АллахӀ Дала хӀора шен уммат гечдийр долуш ду-кх, шайгара дуьйлуш хила долуш долу къинош гучудогӀуш берш боцуш. Шегара дуьйлуш хила долуш долу къинош гучудогӀуш хила болуш болу нах, АллахӀ Дала царна гечдийр долуш дац, бусалба вежарий. Цундела и къинош а, шегара долуш долу къа а, и хьулдойла цо, шегара даьлла хила долуш долу къа а хьулдойла цо, нахана юкъахь гучу ма доккхийла цо. Ахь латош хила долуш долу къа дуй, оццул а доккха ду хьуна хьайгара дуьйлуш хила долуш долу къа ахь нахана дӀагайтар. Ай, бусалба вежарий, вай дуй те? Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисанга хьахийначарах вай дуй те? Вайгара диканаш даьлла самукъа дуьйлуш дуй те вай, даккхий дуьйш дуй те вай? Вайгара ледарло яьллачу хенахь, вай цхьа гуттар а цхьа хӀонс яккха меттиг баьллачу хенахь, эцна тӀехь вай ледарло еш, дохко дуьйлуш дуй те вай? Хьан гуш хила долуш ду хьелаца, бусалба вежарий, дан ма дац вай оцу хьолехь. ХӀора набаш кхетта Ӏаш ма ду вай. ХӀора кхана нислур ду бохуш, кхана Ӏин тӀетаьӀар ду бохуш. ХӀара боху тӀеоьцур бохуш, дӀа а тоьттуш, дӀадоьлхуш ма ду вай, амма валаро хьуна собар дийр дуй те? Цо лур юй те хьуна хан? Ай, бусалба вежарий, валар тӀедеанчул тӀаьхьа. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь оцу велха хила волуш волчо дуьйцун долу хьал, вайн хьадис даккха, цхьа жима хан елла елира ахь шена, цхьа жима валар шена тӀаьхьатеттина делира ахь ша, дика Ӏамалш, Ӏибадаташ дийр ма дара ша, сагӀанаш лур ма дара ша, хьан цӀена лайшех хир ма вара ша бохур ду баьхна-кх, ай, бусалба вежарий. Вай мел чӀогӀа къахьегчий вай бохург дерг ду иза, нагахь санна вай ледарло яхь, эттехь вай мохь а хьоькхур бу-кх. Тахана кечам бан безаш бу-кх, Дела реза воцу хила долуш хӀуманаш тахана дӀадаха деза вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, баккъала тобанаш дина, Дела реза воцу хила долуш хӀума вайх дӀадаха. ХӀора цхьа шеко йоцуш кхалхар волуш ма ву вай, бусалба вежарий, цхьаннегахь, цхьана дегӀахь шеко яц ша лийриг хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора ша кхоьллина хила долуш долу дегӀ, цуьнга валар хьовшуьйтур ду ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цхьа а дегӀ хӀокху дуьнен чохь дуьтур долуш дац, цхьанне хан-зама тӀетухур йолуш яц, ай, бусалба вежарий, хӀора дегӀ цуьнга валар хьовшуьйтур ду ша боху. «وكل منا يبعث للحساب». ХӀора кхана долуш къематденахь, тахана вай дуьнен чохь лелош долу хӀуманашна, эцна хьесап дан, АллахӀ Дала юхахӀиттор долуш ма ду вай. Цхьа а вицвийр волуш ма вац вайх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ма боху: «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا». Кхана долуш къематденахь, хьагулбийр бу ша уьш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Вай ду шуна хьагулдийраш. Нах ма байла шайн ойланашка. Вай хӀора а. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша хьагулдийр ду шуна шу. Цхьа а вицвийр вац шуна шух боху сийлахьволчу АллахӀ Дала вайга. «وكل منا إما إلى الجنة وإما إلى النار», бусалба вежарий, вай хӀора а я ялсаманенчу, я жоьжахатенчу ваха везаш ву-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وحشرناهم فريق في الجنة وفريق في السعير». Кхана долуш къематденахь ша шен лайш хьа а гулбина, царна хьесап динчул тӀаьхьа, цхьа тоба ялсаманенчу гӀур ю, цхьа тоба жоьжахатенчу гӀур ю боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцу ялсаманенах дойла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатин Ӏалаш дойла вай, бусалба вежарий. Ма ойла еш хӀума ду иза. КхоалгӀа меттиг бан бац кхин эхартахь. Я ялсаманенчу гӀур ву хьо, я жоьжахатенчу ваха веза хьо. Бан безий вай кечам, вай бусалба вежарий? Тобанаш дан деза вай, бусалба вежарий. АллахӀ Делан дин тӀе деза деза вай. Цхьа а шеко яц, бусалба вежарий. И ялсамане нагахь санна, оцу ялсамане чу ца ваханарг вай мича гӀур ву хаьаш ду вайн, билгалдаьлла иза. АллахӀ Дала билгалдаьккхина вайн, цхьа тоба ялсаманенчу, цхьа тоба жоьжахатенчу аьлла. Нагахь санна хьо ялсамане чу ваха лаьаш валахь, хьо тахана хуьлийла Делах кхоьруш болчарах. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала и ялсамане шех кхоьруш хила болчарна кхоьллина ю хьуна, «أعدت للمتقين». Иштта и ялсамане а дуьнен чохь шех кхера хила болчу нахана кхоьллина ю ша, царна кечйина ю ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما المؤمنون», баккъала а муъминунаш, уьш муьлш бу те аьлча, «الذين», уьш бу уьш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون». АллахӀ Дела хьахийначу хенахь шайн дегнаш толуш берш бу уьш. АллахӀ Дела хьахийначу хенахь шайн дегнаш кхелуш берш бу уьш. АллахӀ Дела оцу Къуръан чуьра аяташ хьадешчу хенахь, кхин ийманехь сабуьйлуш бу уьш. Шайн Далла тӀе бохбуьйлуш бу уьш. «الذين يقيمون الصلاة», уьш бу уьш ламаш дан ма-деззара, дуьззина ламаш деш, шена Ӏибадат дийраш бу уьш. «ومما رزقناهم ينفقون», ша шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш луш берш бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, муъминунаш. Оцу ялсамане чу гӀур берш. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «أولئك هم المؤمنون حقا». Баккъала муъминунаш уьш бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Баккъала хила болуш болу муъминунаш уьш бу, «لهم درجات عند ربهم», шен гергахь, оцу ялсаманехь лакхара даржанаш хир ду царна, «ومغفرة», ша гечдийр ду царна, «ورزق كريم», оцу ялсамане чохь долуш долу даарш, маларш чохь долуш долу неӀматаш хир ду царна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта болуш болчу муъминунашка. Бусалба вежарий, эцу тобанах хила хьовса деза вай. Тахана эцу тобанах хила вай ца хьовсий, вай жоьжахате бен кхин цхьа агӀо боций вайн билгалдаьлла-кх. АллахӀ Дала жоьжахатин вай хьалаш дойла. Цундела, бусалба вежарий, вай хӀораммо хӀун дан деза аьлча, вай дегнаш цӀандарехь къахьега деза вай, вай догӀмаш цӀандарехь къахьега деза вай. АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу сакхташ вайх дӀаяха еза вай. Къуръанций, суннатций а вайгара лоьхуш хила долуш, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьаэца деза вай. Къонахалла, сийлалла, дозалла хьо лоьхуш валахь, Делан Элчанна тӀаьхьа вовзийла хьо, тӀаккха хьо къонах хир ву хьуна, тӀаккха хьо нийсонна тӀаьхьа ву хьуна. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». Ай Мухьаммад, нийса новкъа тӀе богӀуш верг ву-кх хьо боху. Делан Элчанна тӀаьхьахӀоьттинарг цкъа а тира вац шуна, цкъа а галвер вац шуна, дуьнен чохь ирсе хир ву иза, кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманен чохь хир ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан Элчанна царна кхана догӀучу къематдийнахь оцу хаза хин йолуш йолу ялсаманен шу догӀуьйтийла, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, хӀай шен лайш. Боху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала: «اتقوا الله», шех кхералаш. Шена Ӏеса ма хилалаш, шена муьтӀахь хилалаш, ша реза воцу хила долуш долу хӀуманаш леладар хьалаш лолаш, шех кхералаш. «ولتنظر نفس ما قدمت لغد», хӀора дегӀо а, кхана догӀучу къематдийнахь ша хӀун кечдина хьажийла иза, шен дегӀан хьесап дойла цо боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахь, оцу АллахӀ Дала вайн гечдан а, оцу АллахӀ Дала жоьжахатин вай кӀелхьардаха а, оцу АллахӀ Дала шен къинхетамца вай ялсамане чу дахийта вай хӀун дина те? ХӀо исламо хӀун пайда бина те вай, бусалба вежарий? ХӀораммо а шен дегӀан хьесап дан деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъала хила долуш долу ийман лойла вай.